you, assalamu alaikum. Ami er age ei camp or moidde notun. Assalamu alaikum. Aziyar match gán solibó de óilde 18 nombor match. Fokira Bazar Football Club loi Micchonjoy Football Club loi. Tóile onora match gán saiban, Zita TV loi tákiban, match gán saile onora enjoy gorí fariban. Ze kéla endilla Mingidi loi, onora dua goriba, incállah. Añárar fuaindune beca beci practice ókkol goijje zitibálla, onora dua goijjo. Zeddúr añárattú mane ki kucíc gorí fari, ítara loiyóre zitibálla buli añára eddúr kucíc goríyore bol kélaibálla dilot asé, incállah. Kiyá hoódde? Kéla endilla ói aijja. Ziti de 4 gol loiyé ni, ítara gol de, añára 4 gol di. Tó añára kéla ere kúci laiggé. Foira Bazare sair gól maijjé Misonzore, Misonzoye ek gól maijjé Foira Bazarore. Tóile Foira Bazar ziti giyói. Onora Zita TV loi tákiban, kélagín saiban, sailé enjoy gorí fariban. Assalamu alaikum. Zita Channel, acá raikkum.